Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya, Mbah Dangik. Pertama, saya mau ngucapin banyak terima kasih, khususnya para subscribernya Mas Ganang yang telah menyupport channel saya, yaitu Mbah Dangik. Dan terutama buat Mas Ganang sendiri, saya ucapkan banyak terima kasih, karena ya semenjak saya kenal beliau, suasana hati saya itu agak berbeda lah. Mungkin apa ya namanya ya, kalian tahulah awal saya berjumpa dengannya seperti apalah. Dari saya pamer, sombong, dan pada akhirnya tumbang juga. Dan semenjak itu saya tahu bahwa hidup itu memang nggak boleh lah intinya sombong, karena kesombongan itu memang bisa mematikan diri kita sendiri. Oleh sebab itu saya sarankan lah, jadi orang itu memang janganlah mempunyai sifat sombong. Dan untuk malam hari ini saya mau memberitahu bahwa memang benar Mbah Dangik itu channel saya, dan mungkin Mas Ganang sendiri belum tahu kalau saya bikin channel itu, karena saya udah agak lama ya nggak silaturahmi, nggak pernah ke sana. Semenjak terakhir saya ke sana pas Mas Ganang itu hilang, saya memang bantu itu satu malam, tapi habis itu saya nggak pernah ke sana lagi. Ya alhamdulillah, mungkin sekarang udah ketemu, dan mungkin beliau lagi dalam keadaan sehat lah. Oh ya teman-teman, saya mau jelasin, ini sebenarnya bukan rokok mahal ya, ini hanya sebuah lintingan, dan kalian juga bisa mencobanya di rumah. Dan kalau mau juga nggak apa-apa, ini datang ke sini, nanti saya kasih satu batang 200.000. Dan mungkin ini mohon maaf ya kalau saya cuma bisa bikin video kayak gini. Oh ya teman-teman, kalau mau malam-malam itu enaknya begini nih, megang ini teh manis. Jadi gini teman-teman, saya cuma mau kasih tahu kalau saya itu memang udah bikin channel, dan saya mohon dengan sangat lah support saya, biar saya bisa berubah menjadi lebih baik lagi, dan menjadi tontonan yang bermanfaat lah. Karena mungkin masa lalu saya itu memang cukup apa ya, hitam lah intinya. Mungkin dengan jalan ini saya bisa menjadi lebih
baik lagi. Dan saya lebih berguna untuk teman-teman, untuk para subscriber, dan untuk keluarga saya tersendiri. Tapi mohon maaf itu ada suara-suara yang tapi suara apa ya? Oh iya, ini malam Jumat Kliwon ya teman-teman. Dan ya mungkin seperti cincin atau apa itu ada di kamar, tapi saya lagi lupa, kuncinya itu hilang pas saya pergi waktu itu ke rumahnya Mas Ganang. Saya sapuin, tapi saya pulang udah nggak ada kuncinya. Tapi saya mau pastiin gimana ya. Nah ini teman-teman, ini digembok, kuncinya hilang. Tuh, ini kamar saya tidurnya di sini. Tapi kok suaranya kayak gitu ya, saya merinding teman-teman. Aduh, gimana ya? Tapi abaikan lah, itu mungkin udah biasa bagi saya. Dan intinya saya cuma mau minta supportnya aja buat teman-teman yang mau lah. Saya nggak memaksakan. Intinya buat siapa saja yang mau subscribe ya silahkan, karena tujuan saya mungkin saya bisa menghibur teman-teman lewat konten-konten saya nantinya. Dan satu pesan saya, jangan pernah Anda berdiri dengan kesombongan, karena kesombongan itu ujungnya pasti menyakitkan diri kita sendiri lah. Jadi mungkin sekian ya dari saya. Jangan lupa channel saya Mbah Dangi. Mohon bantuannya, support saya biar saya bisa memberikan konten-konten yang bisa untuk menghibur dan berguna lah. Demikian dari saya Mbah Dangi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.